Ciao a tutti e benvenuti qui in questo mio nuovissimo video, io sono il vostro Luca e ci siamo qua in questo mio nuovissimo video su Minecraft Oggi finalmente andremo a giocare alle Skywars Aspettate che c'è stato un microfono porca merda mi scordo sempre ogni volta Così dovrebbe andare meglio Ragazzi volevo portarmi una partita insieme a qualcun altro solo che nessuno aveva tempo di giocare con me Vabbè non vi vedete per la prossima volta cercheremo di fare una bella partita oggi e ragazzi andiamo Ragazzi voglio solo dire che ho fatto un po' di partite su Black Ops 2 e non è che sono migliorato chissà quando Però diciamo qualche kill ora la riesco a fare cioè non è che appena riesco o vengo ucciso o faccio qualcosa Ok allora vediamo in quale mappa dobbiamo andare Propongo questa Nooo non mi ricordavo che era questa quella mappa, è una mappa di merda questa ragazzi Ma non fa niente cercheremo di vincere lo stesso perché noi siamo forti Ebbene sì ragazzi dovete sapere che io sulle Skywars me la cavo davvero molto Guardate com'è bello il mio personaggio eh Me lo so creato io ma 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 Ok ragazzi abbiamo iniziato Vedete subito che cosa ci abbiamo Olleee Perfetto ragazzi vedete che qualcuno qua ha votato la paura di chest Questo significa che noi siamo molto fortunati Eh andiamo subito a A massacrare la gente e nessuno ci caccherà la cacca La chest se non mi sbaglio doveva essere solo questa Ma tu che cazzo vuoi Il nostro amico là deve riaccarumbare i pal E scelto proprio a noi E qua ci sono delle ascette Però ascette eh non ascette Mi raccomando vaiù Ti la parlo buono Parlate come parlo io Non pensavo che là c'era solo una chest Però ho visto quello che è andato a prendere cose sull'albero Gitto vedete che c'è qualcosa pure là E infatti non mi sbagliavo Questo c'ha punch e questo power 2 Credo che sia molto meglio là in questo caso L'arco con punch Perché così i cosi come si chiamano I avversari li facciamo schizzare In culonia Ora che ne dici se io Facessi una cosa del genere La cosa del genere è questa qua Me ne vado un attimo da quello Dopo che ho mangiato una bella mela d'oro Me ne vado da quello così Che a zero armatura L'ho uccido Bene Cerco di non buttarlo giù Perché se no Porca tuttana Oh vieni qua però eh Preveni bello Eh mangiare la mela di noccio E allora ti lo buttare giù amore Allora ti lo Oh eh Oh eh Vedete con l'arco con maggi come faccio là Ma che bofa Che bofa Mi fa capito a me però Non ho già buttato una miracca Eh ciao amico Devo dire che era abbastanza scarsettino questo Eh vabbè intanto Ci prendiamo questo piccone Che può sempre servire Queste frecce così Eh ci prendiamo i piedini Che ci mancano E se troviamo la cestola E tra ragazzi Abbiamo fatto Una bella cosa Noi ci mettiamo questi mataroni Che sono certamente Meglio dei nostri E questi qua Per correttezza Li buttiamo nel vuoto Cominciamo a questi qua Perfetto Ok ragazzi Stiamo trovando una bella roba Devo dire La verità Sono davvero molto contento di ciò Tu sei devastante Ti punzano le mutande Ok perfetto ragazzi Quest'ora non ho più Eh Come cazzo si chiamano Le enderperl Questa è una cosa Davvero molto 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 brutta Mi stavo anche buttando Io solo nel vuoto Se solo non avessi Premuto shift A quest'ora Fossi morto Sì ragazzi Lo so l'italiano Lo so lo so Si dice se fossi morto Lo so l'italiano Tu che cazzo vuoi C'è l'arco tu eh Per si scacca C'è l'arco eh No non c'è l'arco C'è le palle di neve Non c'è problema Se c'è solo le palle di neve Spopparò fatti eh Wewe Però Hai rotto un po' le palline Weee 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 Oh No oggi è piada Che si prova a essere preso A palle di neve in faccia Eh pezzo di cacca Ok lo sai che ti dico Oh c'è una bella piattaforma Ma così voglio vedere Come mi butti giù Oh Minchia Eh ragazzi Qualche volta Serve farci un po' di cacca Nelle mutande Si imparano molte cose Faccio una bella piattaforma Qua Vedi Eh vedi che non mi riesci a buttare Giù Adesso sono serio Non mi riuscirei a buttare nel vuoto Perché tu sei scasso Io sono forte Vieni qua che ti prendo a botte Eh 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 Dove vuoi andare Amico mio Dove vuoi andare tu Hai finito le palle di neve Pezzo di cacca Sì sì Vieni qua Sì sì vieni qua Vieni qua Io a te sto aspettando Amore Allora Ora io ti prendo Tu sicuramente Andrai lì a rifugiarti Come hai appena fatto Io vengo Tu sei venuto di me Io ti prendo con l'arco Ti spedisco in colonia Ti faccio danno E tu ora muori Tu ora muori amore Ciao amore Lo sai che sei morto Sì eh Sì eh sei morto Lo sai eh Vengo qua Ciao Eeeh Così vuoi Con il fuoco giochi eh Pezzo di cacca Eh Io vengo qua E ti faccio Ah Ah come sono forti E sono anche full diamond Troppo bene Non dicevo La spada con Fire Aspect Solo che Non mi piace Dando la spada con Fire Aspect Non so ne manco parlare Non mi piace tanto La spada con Fire Aspect Ragazzi Devo dire la verità Speravo che ci fosse un enderpearl Ma non ce l'ha Vabbè Pazienza Com'è la sensazione qua eh Adesso Vedete a me Io dove mi diverto tanto a giocare Prendendo per essere laggando Sto connessione Porca puttana Sapete dove Io mi diverto tanto Quando gioco alle Egg Wars Alle Egg Wars Raga Bordello proprio Solo che Vi vorrei portare dei video in compagnia Perché là mi diverto ancora di più Vabbò Intanto Rischiamo ad andare verso il centro Io dico Rischiamo Raga Tanto non vedo nessuno Che può romperci I maroni Quindi raga Perfetto Andiamo Tanto ce lo so che Mo moriamo Ci spara qualche sniper Che stava nascosto Camperato E ci butta di sotto Ma non fa niente Va bene Va bene Fin Finora ancora dobbiamo morire Ok Uff Uff Guarda Uno è caduto di sotto Ma ciao Carino Puglione Vai Sali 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 Ok Perfetto ragazzi Per ora possiamo stare qua Senza che nessuno ci ombre e balle Senza che nessuno ci dice niente E' perfetto Vorrei sapere Un nemico che prima ci suon'altro Dov'è Dov'è Fatti vedere amore Che io subito Vengo là Ammazzo Cosa Non ti faccio capinetto Bello è che a me funziona solo il lato sinistro della cuffia Perché qua Come vedere è scassata Però Non fa niente Sento solo che arriva da sinistra Che arriva da destra Non sento un cazzo Si è rimasti sei giocatori E io ancora non devo fare niente E qua c'è qualcuno che la vede un ponte Ah no Quello è il mio Che coglione Ragazzi Se salissimo sopra Visto che abbiamo l'arco E possiamo fare l'egolas Proprio Con le frecce belle Ah questi sono slab E chi vuole scassato Cazzo Bello Adesso sono serio Lo direi davvero Che non c'è pensiero Basta cantare Mi devo concentrare Mi sono a sparare con l'arco Eccole qua Pezzi di cacca Oh Ma chi è? Ragazzi ma Il sangue Il rinvino Che cazzo è? Che sta accadendo? Bah Come ho spiato quello eh Tu mi muori Tu mi muori lo sai eh Oh Oh mio dio No Non è caduto Non è caduto Pezzo di cacca Ragazzi come cazzo Si è salvato Va bene Non c'è problema Che è così fortunato Io l'ho sempre scifato E che ho sempre scifato E sempre è morto Perché ho visto qualcuno Oh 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 Non ho più blocchi Non ho più blocchi Non ho più blocchi Non ho più blocchi Dove stai? Ah stai là E beh Qui qua Oh Ma ma no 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 sono ragazzi Troppo forte Basta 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 che sono troppo forte Hai visto perché sono ucciso Ah ma ma Ah buono noi possiamo stare Anche stare qua sopra Che tante andere Ah no I blocchi ce l'abbiamo Allora vaffangucci Stiamo da dentro alla montagna Questa missione ci scasso cazzo Ma voi vi dovete far capire Chi mi ha sparato mo Che è stato? Oh Vabbè Qualcuno subito si fa vedere In realtà posso fare una cosa del genere qua Se faccio Shepernest 2 Shepernest 2 Ah no Cazzo mi serve Io volevo mettere Shepernest 2 Shepernest 2 Per fare Shepernest 4 E poi Shepernest 4 Shepernest 4 Per fare Shepernest 5 Ma poi mi sono accorto Che serve l'incudine Non serve il tavolo degli ingantismi Però io voglio vedere Chi l'addosta E dai però Io non mi posso Stacco il tuo team Dai esci Forza Ecco mo Ci do qualcuno con l'arco Vieni qua Vieni qua Oh sono a 3 di lo Ma mica sono a fa team Ah no no Vedo che sono a picchiare Quindi Va bene Oh Bella Oh Bella Mi sto colpendo Non ho manco la Ti fai installata Se no Usavo lo zoom Ah boh Lasciamone il combatto Tra quelli là Tanto prima o poi Qualcuno dovrebbe morire No Odoni Ad uccidervi Ah Parlate chiaro Parlate potabile Parlate chiaro Così voi capisci Chi ha Dai non facciamo Udra Sto partito A 10 mila anni Porca zozza Dai Fatemi uccidere Basta State ancora là Solo il fatto Che non vi vedo Non vi vedo Manco per il cazzo Sì E dove ho visto Senza blocchi C'è due slab Ma Non penso Posso fare molto Tu dici Mi butto Che se mi butto Riesco a prendere l'acqua No Vediamo questi due Così Questi due bandaloni No Non li andiamo Perché sennò C'era un bandalone normale Buttiamo un po' di cacchetta Che ci abbiamo Nell'inventario Butta questo Oh Ah ma Sì bravo Luca Tu vuoi buttare la roba E te la butti addosso Sei troppo un genio E lui Oh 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 Chi è che mi spara? Non mi riuscirai a prendere mai Lo sai vero? Perché solo io Sono un Legolas Tu non sei un cazzo Ma chi è che mi spara? Ma io Io lo voglio sapere Raga Eccolo Fini Ma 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 Esterminio Ma Mi sono l'arco Con power 2 Ma sei morto Sì bravo Adesso è bloccato Eh bravo Adesso è fermo Che muo muore Muo muore raga Volete Guardate Guardate come lo dico Guardate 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 A poca vita A poca vita A poca vita A poca vita Raga Oh mio dio Raga No se lo zitto È troppo un mostro E però devi morire Dai E poca vita Basta Mori Dai Finito i pacchi Forza Fruta i pacchi Forza mori E morii Sì ti piace C'è Nasconde E cose Ma non capi niente Che Ora ormai Devi morire No raga Questo non muore però Ja Ja No Questo non muore Vai giù Non si può Ma lo L'ho da prendere Che scopo Ha fatto aggroppare Fin troppo Sì Sì Scappa Sca Scappa Sca Ok Non avete accorto Che sto qua Sì ciao Ciao Ma tu vai giù Vero lo sai Lo sai Sì Ce l'ho pure io Questo arco Lo sai Sì ciao Ed è morto E vabbè Del resto Si sapeva Che vinceva Ok Basta fare i coglioni Mi servono dei blocchi Per raggiungere Quello che ho visto Ora che dovrò Uccidere anche lui O meglio Se lo riesco a buttare giù Ancora meglio Sai Eccolo Eccolo Ma mori Ma mori Guardate Sta a fare il punto E non se ne è accorto Che sto io Ciao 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 E' bello No Cazzo Ho sbagliato Mira E lui Se ne è accorto Ma Vabbè Non fa niente Eee Che bufa Amoro Amore Amore Una freccia Una freccia Una freccia Una freccia Una freccia E' morto Ragazzi Ma due sole cose O quello Che sto cercando io E' uno Camperato al massimo Che manca pazzi A non pagare Minecraft Oh E' uno bravo E se ne ho risposto bene Il bello è che non posso neanche andarlo a prendere Perché non so dove Non lo so Minima mont Ora la mia domanda è Con questi sei blocchi Ce la faccio arrivare là O meglio Un'altra mia domanda Voglio sapere Qua dentro che ci stava Qualcosa di buono Che poteva servirmi E che mi serve ancora Tipo un secchio d'acqua Ho sentito qualcuno Mangiarsi una mela d'oro Dov'è il nome? Il nome non lo vedo però Raga Il nome non lo vedo Proviso una freccia di andare Non è che sta Eccolo Ciao amore Sì sì Vai va Ciao Oh però è muri eh Eh però Non muore Raga Questa qua c'è proprio Il knockback a zero Raga guardate Non si muove Ragazzi muove Oh Basta È muri Oh Sì ciao Ti c'è pure là Ciao No raga No raga Ragazzi se mi batte Non mi No no Se mi batte No No raga Se mi batte No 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 raga Non è possibile Se mi batte Mi incazzo No non è possibile No basta Hacker di merda L'avete visto tutti Che non andava ne indietro le frecce E che mi ha deciso Che non mi potevo uccidere Raga Io mi ritengo vincitore Di questa partita E allora ragazzi Vi ringrazio tantissimo Per la visione per aver visto i video Vi ricordo di mettere un gran mi piace E questa volta mettete un gran mi piace Se ritenete me vincitore Se siete d'accordo Anche voi Che quello che ho sfidato Era un hacker E di intanto ragazzi Ci vediamo al prossimo video Bella